АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расули МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва гӀала алигьи ва асхӀабигьи ажмагӀин, амма багӀд. Гьаб бакӀалъул цо хӀакъикъат бицина. Гьаб бакӀ буго, гьаб бакӀалда рузман сордоялъ дир кӀудияв-имам хвана 84-абилеб соналъул декабралъ. Гьев кӀудияв-имам вуго дирги вукӀарав мугӀалим, ва хун хадув дида жо малъарав чи, хадув дир эмен вуго, эмен ун хадуб дир мугӀалим ГӀусман-хӀажи вуго. Гьаб бакӀалда рузман сордоялъ 14 сон барав чи дунги, 11 сон барав чи Сайпулаги рукӀана гьеб рокъов. Нижеда аскӀовги вукӀун, хабар-чӀабарги бицун. Цо дир дарсги лъун гьанив араб мехалъ, хадув Сайпула ана цо жо босилан, кӀалъал гьечӀилан гьев гьанив щвелалде, гьаб бакӀалда накабаздаги чӀун, цебе Суратул Кагьфги бичӀчӀун, гьаб бакӀалда рухӀ босун батана кӀудияв-имамасул. Гьанже гьаб бакӀ бугоха кӀудияв-имамги вукӀараб, хадув эменги вукӀараб, инсухъе ГӀабдулгъафур МахӀамадги дарс лъезе гьанив хьвадараб, ГӀусман-хӀажиги гьанив дарс цӀализе гьанив хьвадулев вукӀарав, цо-цогиял чагӀиги дарс цӀализе рукӀаниги гьанив хьвадулев вукӀараб бакӀ буго. Гьанив жанив дов мунагьал чурав Болъихъ районалъул, рахӀимагьуллагь, дов ГӀисалав АнсалтӀаса досги бана гьанив гӀезегӀан заман. Гьанив дурас гьаниса цо-цогиялги хьвадулел рукӀана, гьанив тӀаса буго ЯгӀсубиясул мина. Доб ЯгӀсубиясул вас Расул, довги хьвадулаан гьанив нижер кӀудияв-инсухъе дарс цӀализе. Доб туснахъалдаса кӀудияв-инсухъе бачӀараб кагъаталда хъвалеб буго, ГъонотӀ бакӀил абула гьаб авалалда, цо ЯгӀсубиясул мина бугебги, гьаб бугебги. Мунила ГъонотӀ мина бан лъугӀанищила, ГъонотӀ бараб минаялде вахъанищилаги абун, туснахъалдаса хъван бачӀараб кагъаталдацин буго кӀудияв-инсухъе бачӀараб. Гьеб гьаб бакӀалда дарс гьабиялъеги гӀилла буго, ГӀусман-хӀажиги вукӀарав, ГӀабдулгъафур МахӀамадги вукӀарав, рахӀимагьуллагь, гьел данделъараб бакӀги, цо-цоги чагӀиги данделъараб бакӀги букӀун, цо тарихалъе, историялъе, ракӀалде щвеялъе, нилъеда лъаларелъул метерисеб къо щиб букӀине, хадусел чагӀазе дарслъунги букӀине, тарихалъеги букӀине, гьединаб жоялъе данделъана гьанив. Гьаб мина балеб мехалъги аслияб къагӀидаялъ, 85-й годалъ, 85-абилеб соналъ, гьаб гӀемераб хӀалтӀи гьабуна гьанив ГӀусман-хӀажияс. ЦӀакъ гӀемераб хӀалтӀи гьабуна гьанив, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур МахӀамадица. ВачӀун гьанив, дарс цӀалулаго хӀалтӀизе вачӀун, цадахъ чи рачӀун. ГӀусман-хӀажиясул инсул вац вукӀана Асадуллагьилав, гьеле Асадуллагьица гьарурал рамабиги, гьеле Асадуллагьица гьарурал нуцӀбиги. Гьеле гьел гъосул хӀалтӀи буго гьанив гьабураб. Гьеле гьединаб тарихги, гьединаб жо лъугьараб бакӀ буго гьаб. Аллагьас гьелги нилъги Аллагьас алжаналда данде гьареги. Аллагьас киназего зияратги къабул гьабеги. Киназего Аллагь разияб гӀелмуги кьеги, гӀелмуялда рекъараб гӀамал гьабизе тавфикъги кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.